Республикӑри театрсенче халӗ тӑрӑшсах ҫӗнӗ пултарулӑх сезонне хатӗрленеҫҫӗ. Артистсем отпускран таврӑннӑ, репетицисем пыраҫҫӗ. Куракансене мӗн кӑсӑкли кӗтет, хӑш-пӗр театрсенчи чаршав хыҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кӑҫал Раҫҫейри чи аслӑ наци театрӗсенчен пӗри, Чӑваш академи драма театрӗ, ҫӗршыв тултарчӗ. Хӑйӗн 101-мӗш сезонӗ уҫӑличченех театр куракансене Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки спектакль премьерине йыхравлать. Ку вӑл Валентин Катаев пьеси тӑрӑх лартнӑ водевиль. Ахаль комеди пек кӑна лартасшӑн мар, камит пек лартасшӑн водевиль. Ҫапах та нумайрах, мӗнле калас, ташӑсем нумайрах, кунта ташӑ кӗвӗсем нумайрах, пластикӑпа ҫыхӑннӑ спектакль. Ҫулталӑк вӗҫлениччен сцена ҫине тата икӗ премьера кӑларасшӑн. Кӑҫал ҫавӑн пекех темиҫе сумлӑ артистӑн юбилейӗсене паллӑ тӑвӗҫ. 101-мӗш сезона эпир 11-мӗш октябрӗнче уҫасшӑн. Ҫак 101-мӗш сезонра пирӗн ҫӗн ҫулччен тата икӗ пысӑк событи пулмалла. Чӑваш культуришӗн те, Россия культуришӗн те. Пирӗн театрти сумлӑ артистсен юбилейӗсем пулаҫҫӗ. 16 ноябрӗнче пирӗн СССР халӑх артисткин Вера Кузьминична Кузьминан юбилей каҫӗ пулать, 95 ҫул тултарать. Декабрӗн ҫиччӗмӗшӗнче РСФСР халӑх артистки Григорьева Нина Ильинична 80 ҫул тултарать. Унсӑр пуҫне Чӑваш драма театрӗн артисчӗсем спектакльсемпе районсемпе хуласенче, ытти регионта пуласшӑн. Халӗ ушкӑна тухса ҫӳреме меллӗрех. Республика ертӳҫи театра юбилей ячӗпе хӑтлӑ автобус парнеленӗччӗ. Оперӑпа балет театрӗнче те гастрольсем палӑртнӑ. Юрӑҫсемпе оркестр федераци проекчӗпе Ярославль хулине ҫитӗҫ. Балет труппи вара авӑн уйӑхӗнче Сыктывкарта пулакан Пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнӗ. Хӗлле йӑлана кӗнӗ йӗркепе Европа тӑрӑх турне пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Аттила балет. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех юрӑ искусствине кӑмӑллакансем валли «Мадам Баттерфляй» ҫӗнӗ опера пулать. Пирӗн кӑҫалхи сезон, 59-мӗш сезон, сентябрӗн ҫирӗмӗшӗнче пуҫланать. Халӗ эпир тӑрӑшатпӑр, оркестр та тӑрӑшать, пӗтӗм халӑх, мӗнсем, ҫамрӑксем те мӗнсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак пара музыкальный фестиваль тетпӗр эпир пӗтӗм тӗнчери мӗнсен инвалидсем, мӗнсем куҫ курманнисем, мӗнсем сас лайӑх илтменнисем, ҫавсем пин патра пулать вӗсен концерчӗ. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те хӗрӳ вӑхӑт. Унта федераци проекчӗпе «Маленький принц» спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Унӑн премьерине авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗнче асамлӑ вӑй чӑвашла фэнтези куракан патне ҫитермелле. Черетлӗ сезон вара Ҫамрӑксен театрӗнче авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкарти «Савни сывпуллашать» спектакльпе уҫӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.